Mis jóvenes amigos, prestad mucha atención al séptimo artículo de nuestra ley, que es el pilar sobre el cual descansa el éxito de cualquier equipo, patrulla o nación. El scout obedece sin réplica y no hace nada a medias. En Dr. Chi. Esto significa que un scout obedece las órdenes de sus padres, de su guía de patrulla o de su jefe de tropa sin hacer averiguaciones ni cuestionamientos. La disciplina y la obediencia son virtudes tan importantes como el valor mismo, tanto para los scouts como para los soldados. En nuestra gran hermandad, el lema "siempre listos" exige estar preparados mentalmente, y esto solo se logra habiéndose disciplinado a sí mismo para ser obediente a toda orden. Aun cuando un scout reciba una instrucción que no le guste, debe actuar con la misma lealtad que los soldados y los marinos, o lo que haría con respecto al capitán de su equipo de fútbol, cumplirla sin vacilar porque es su deber ineludible. Después de haber ejecutado la orden, entonces puede acercarse a su superior y exponer cualquier razón u objeción en contra de ella, pero primero debe cumplirla al instante. Eso es lo que llamamos verdadera disciplina. La importancia de adquirir este hábito desde la juventud es vital. Si no aprendéis a obedecer las pequeñas cosas cuando llegue el momento de actuar en una emergencia, vacilaréis. En cambio, un muchacho que forja la costumbre de obedecer enseguida, cueste lo que cueste, acudirá a donde se le ordene en el servicio activo, por grande que sea el peligro al que se enfrente. Esta devoción al deber la vi brillar de manera gloriosa durante el asedio de Mafeking. A los jóvenes cadetes que utilizamos como mensajeros parecía no importarles en lo absoluto que las balas silbaran a su alrededor, pues siempre estaban listos para obedecer sus órdenes con prontitud, aunque esto significara arriesgar su vida cada vez. Pero si queréis el ejemplo más sublime de hasta dónde puede llegar la grandeza de la obediencia, recordad la historia del transporte de tropas británico Birkenhead. Este barco navegaba cerca del Cabo de Buena Esperanza, llevando a bordo a 630 soldados con sus familias y 130 marineros, cuando una oscura noche chocó contra unas rocas y comenzó a partirse en dos. En medio de aquel terrible naufragio, los soldados fueron formados de inmediato en la cubierta. Sin pánico ni desorden, obedecieron estoicamente. A unos se les ordenó bajar los botes salvavidas y poner a salvo a las mujeres y a los niños, mientras que a otros se les asignó la tarea de sacar a los caballos de la bodega y arrojarlos al mar para darles la oportunidad de nadar hasta la costa. De las 760 personas que iban a bordo, solo se salvaron 192, pero incluso esos pocos se habrían ahogado irremediablemente si no hubiera sido por el heroico sacrificio y la estricta disciplina de aquellos valientes que obedecieron sus órdenes, prefiriendo la muerte antes que el deshonor. Por lo tanto, muchachos, recordad siempre que en el escultismo la disciplina debe ser interna y voluntaria, nunca impuesta por el miedo al castigo. Obedecéis a vuestro guía no por temor, sino porque todos sois parte de un equipo que juega unido por el éxito y el honor de la patrulla. Si os habituáis a obedecer con prontitud, lealtad y alegría, estaréis forjando el carácter de hombres en los que vuestra patria siempre podrá confiar. Adelante y demostrad con vuestros actos que sois hombres de disciplina.